гуапэ фыдох нобэ къыдэплъ псоми. Ди гуапэу псори ди япэкӏэщ жыхуиӏэ нэтыным и чэзу къыдэкӏыгъуэр фи пащхьэ къыдолъхьэр. Къантемыр зэбгъэгъуэтар инженер ӏэщӏагъэщ, ауэ иджыпсту щӏалэгъуалэ парламентым юрист ӏуэхукӏэ ухэтщ. А парламентым дауэ хыхьэн хуей хъуа? Япэрауэ, Къэбэрдей-Балъкъэр къэралым и мэкъумэшыщӏэ университетым дыщыщеджэм студенческий актив советхэм дыхэту абдей а лъэныкъуэмкӏэ делэжьыну щӏэдзауэ щытат. Етхуанэ курсым сыщынэсам модэ щӏалэгъуалэ парламентым конкурсыр щекӏуэкӏыну щыжаӏам сыкӏуэри, дыпхрыкӏри адэкӏэ лэжьэн щӏэдзащ. Нобэ илъэс ещанэр йокӏуэкӏ щӏалэгъуалэ парламентым дызыхэту. Икъукӏэ гъэщӏэгъуэн лэжьыгъуэ йокӏуэкӏ. Сыт хуэдэ лъэныкъуэ къомыщтэми, сыт хуэдэ комиссие къомыщтэми, мероприятиеуи, законотворческой деятельность къапщтэми, щӏалэгъуалэм ӏейуэ къещт, ӏейуэ ягу къохьэ. Ар ди гуапэщ нобэ щӏалэгъуалэ сыт хуэдэми дыщыхуэзэм дей гукъыдэж зэраӏэр къыддэлэжьэну, ди гъусэнуэ, ди проект зэгъусэу проект зэгъусэу дгъэзэщӏэнуми ди гуапэщ. Сыт хуэдэ лэжьыгъэ щывлэжьыр щӏалэгъуалэ парламентым? Щӏалэгъуалэ палатэр положением зэрыжиӏэмкӏэ парламентым и дэӏэпыкъуэгъущ, ечэнджэщ хуэдэу нобэрей щӏалэгъуалэ политикэмкӏи проект закон ягъэхьэзыру, абы къыщынэмыщӏауи социальнэ ӏэнатӏэмкӏи еплъуэ, экономический блокымкӏи еплъуэ. Нобэ сытуи къомыщтэми, щӏалэгъуалэр сыт хуэдэ лъэныкъуэми дехьэх щӏалэгъуалэ политикэр къомыгъанэуи, абы дэнкӏи зеугуэш, дэнкӏи къещтэ. Зэпеуэ сыт зыщӏыпӏэ фыхэт фи щӏалэгъуалэ парламентыр, зыгуэрурэ фи зэфӏэкӏыр къэвгъэлъэгъуэну иужь фит? Мы законотворческэр зэрыщӏэдзэрэ зы конкурс къэдмыгъанэу дыхэтщ. Мы тхьэмахуитӏ ипэкӏэ ди щӏалэгъуалэ палатэм щыщ делегацэр къэкӏуэжащ Мэзкуу Моя законотворческая инициатива конкурс и цӏэм хэтащ, япэ убыдыпӏэхэр къахьауэ. Икъукӏэ гъэщӏэгъуэн проектхэр ягъэзащӏэу сыт хуэдэ лъэныкъуэ къомыщтэми, жысӏа молодежнэ политикэмкӏи, социальнэ политикэмкӏи, здравоохранениемкӏи. Нэгъаби ауэдабзэу дыхэтащ, мы гъэм иджыри зы конкурс законотворец щыӏэщи, абыи дыхэтынущ. Къантемыр, уэ Къэбэрдей-Балъкъэр щӏалэгъуалэ парламентым бгъэдэкӏыу Урысей щӏалэгъуалэ парламентым лӏыкӏуэу ущыӏэщ. А Мэзкуу ущыкӏуэкӏэ, нэгъуэщӏ къалэхэм ущыкӏуэкӏэ, сыт хуэдэ лэжьыгъэ влэжьхэр, сыт фщӏэхэр? Урысей Федерацэм и щӏалэгъуалэ парламент жыпӏэкӏэ, абы я дежкӏэ нэхъ къалэну нэхъ къащтэр законотворческэращ. Абыкӏэ нэхъ зэрыпщӏэмкӏи уровень дауэ жыпӏэми нэхъ лъагэу щытщ абыкӏэ. Япэ заседаниер гъатхэпэм щекӏуэкӏащ, абыи проект законуэ тӏууэ тшауэ щытащ. Тхьэмахуэ ипэкӏэ Самарэм дыкъикӏыжащ, абы зы проект закону тӏу тшащ. Зым Госдумэм и отзыв и профильный комитетым диӏэщ, етӏуанэм иджыпсту долэжь. Адэкӏэ ауэдабзэу дылэжьэну, лэжьыгъэр хэтшыну ди къалэнщ. Абы къыщынэмыщӏауэ дэ ди къэралым и рейтинговая оценкэ щыӏэщ. Мэзкуу зэрызиухкӏэ заседанием къытхуагъэуващ. Нобэ еплӏанэ убыдыпӏэр доӏыгъ Урысей Федерацэмкӏэ дэ ди щӏалэгъуалэ палатэм. Зэрыфщӏэкӏэ мы илъэсым икъукӏэ куэд ирагъэкӏуэкӏащ зэӏущӏуэ Хэку зауэшхуэм. Абы дэри дрихьэлӏащ, куэд дэри едгъэкӏуэкӏащ, дыхэтащ. Ныкӏи дыхэтыну ди гугъэщ а Хэку зауэшхуэр и темэр къэдмыгъанэуэ мы илъэсми етӏанэгъи. Адэкӏи законотворческэми дыхэтыну дыхуейщ. Иджыпсту зэрыжысӏэнкӏэ гукъыдэж гуэрхэри диӏэщ. Ар законотворчествэмкӏэ лъэныкъуэ къэтщтэнумэ, нэхъыбэу социальнэ политикэмкӏэ делэжьынущ иджыпсту. Илъэс зыбжанэкӏэ бгъэзэжу щытмэ, 175 Къэбэрдей-Балъкъэр шуудзэм теухуауэ проект бгъэзэщӏауэ щытащ Мэшыкъуэ форумым грант къэпхьри. А проектыр щхьэ къепхьэжьэн хуей хъуа, ар дауэрэ екӏуэкӏа проектыр? Япэрауэ, а дивизием щхьэ нобэ куэд жаӏэ, куэд зэхыдох, ауэ сэри тӏэкӏу моуэ щызэхэсх щыщӏэдзэм нэхъ кууэ зыгуэрхэм сечэнджэщу, нэхъ зыщӏэхэм сеупщӏу щыщӏэздзам. къэтщӏат. Мы дивизием ди къэралым зэкӏэ щӏалэгъуалэм псоми куэди зэрамыщӏуэ, абыкӏэ зэрылэжьэн хуейуэ. Ауэдэу проектыр Мэшыкъуэм тшэри къыдэхъулӏащ, къэтхьащ. Проектым хэту едгъэзэщӏат Аллея памяти жаӏэу жыг хэтсауэ щытащ. Иджыпсту фолъагъу Хьэтӏохъущыкъуей жыг хадэм. Абы тетуэ хъыбар дивизие зэрыхэта, зэрызэуам епхауэ табличкэ сыт хэдгъэуващ. Ар нобэ нэхъ щӏалэгъуалэ абдей къакӏухь сытми, жылэми къакӏухьми ящӏэн щхьа, ауэдэ дивизие дэ дызэриӏар, ауэдэ дызэрыхэта. Сэ абы нэхъ елъытауэ Сэ сщӏэжыр си дадэ, си анэм и лъэныкъуэмкӏи, си адэм и лъэныкъуэмкӏи Хэку зауэшхуэм хэтат. Си дадэ анэм и лъэныкъуэмкӏэ жиӏэт, Дон ӏуфэм дыкъыщикӏыжым упщӏэ пыӏэр ӏуфэм щикъухьа хуэдэт, жи. Ар щызэхэсхым а темэм нэхъ гукъыдэж диӏэу дыхыхьат, мыкӏэ къэтщӏэн. Мобы хэкӏуэда нобэ, абы хэкӏуэдауэ ди Къэбэрдей-Балъкъэр къэралым ямыблагъэу, ямыцӏыхууэ, зыгуэркӏэ къыхуэмыкӏуэ къэхъуну хъункъым, ауэдиз жылэ щыхэкӏуэдати. Ар нэхъ щӏалэгъуалэм едгъэщӏэн хуейуэ, ауэдэ дызэриӏар, ар зэращӏэн хуейр, ауэдэу къалэну къэтщтауэ дгъэзэщӏат. Къантемыр, уэ узэреплъымкӏэ, илъэс зыбжанэ дэкӏыу щытмэ, щӏалэгъуалэ политикэм теухуауэ ӏуэхухэр дауэ щытыну? Нобэ щӏалэгъуалэ политикэм теухуауэ япэрауэ щӏалэгъуалэм хуэзэн хуейщ. Щӏалэгъуалэхэм дей иджыпсту школ еджапӏэм зэман иухами абы къэдмыгъанэуэ икӏи дыхуэзэнущ, депсэлъэнущ. Псалъэм папщӏэ, моу мазэ ипэкӏэ школым дыкърагъэблэгъат. Школьный парламент диӏэщ, жаӏэри. Ауэдэ зэрыщыӏэр икӏи тщӏакъым, икӏи къыздикӏыныр тщӏэтэкъым. Абы къикӏыр нобэ щӏалэгъуалэми езыми жиӏэн хуейр, яӏэр, гукъыдэжу яӏэр, ягъэзэщӏэну яӏэр, дэ драгъусуэ зыгуэрхэр дгъэзэщӏэн щхьа. Нобэ Хэку зауэшхуэм щхьа проект, мероприятие дгъэкӏуэкӏмэ ди гъусэу къытхэтынуэ, Езыми я гукъыдэж зыгуэр иӏэмэ, дэри я гъусэу дахэтынуэ, дадэӏэпыкъунуэ. Мы законотворчествэмкӏэ къэдгъэзэжмэ, икъукӏэ си гуапэ мэхъу щӏалэгъуалэ куэд ӏей юриспруденцие хыхьэнуэ, щӏэтӏысхьэнуэ гукъыдэж зиӏэхэм моду-модуэ дывгъэлъагъу мыр зэрыжаӏэ, мыбы дыхэтыну жаӏэу, абыкӏэ дэ тхузэфӏэкӏыу хъуар псори хуэтщӏэнущ, сыт хуэдэ материалкӏи дыдэӏэпыкъунущ. Абы къыщынэмыщӏауэ, Нобэ районхэми проект гуэрхэр идогъэкӏуэкӏ. Ар нобэ федеральнэ проекту къалъытэ. Федеральнэ проектхэм ди щӏалэгъуалэ парламент, Урысей Федерацэм и щӏалэгъуалэ парламентым и проектуращи, дэ догъэзащӏэ. Псалъэм папщӏэ, нобэ тщӏэ хъун пхъэнкӏийм щхьэ муэдиз зэхэмыкӏыпӏэ дызэриӏэр. Абым щхьэ зы къэдмыгъануэ зы щӏыпӏэ дыхэтын, зыгуэр ӏутхын, зыгуэрым дыкӏэлъыплъын жымыӏэмкӏи, икӏи законотворчествэмкӏэ абыкӏи долэжь, абыкӏэ зэрыфщӏэкӏи япэ убыдыпӏэхэм щыщ къэтхьащ, къыдэхъулӏащ Урысей Федерацэм и конкурс законотворчествэмкӏи къыдаӏыгъащ а ӏуэхур. Нобэ жылэм къыгурыӏуэн хуейщ дэ езым дызэрыкӏэлъыплъыжын хуейр, ар зыми дыщымыгугъыуэ. Ди унэ, ди пщӏантӏэ, ди уэрам, ди къалэ дэ езым дымыгъэкъэбзэжмэ, ар зыми... Нтӏэ. Япэрауэ, дэ ди къэралыр дапщэщи жаӏэу щыта, удзыфу, дахэу. Ауэдэуи щытын хуейуэ къызолъытэ, ноби дэ ди щӏалэгъуалэр абыкӏэ икъукӏэ мэлажьэ. Мыкӏэ нэгъуэщӏ проект сыт жыпӏэми, щӏалэгъуалэ палатэм щыщуэ заседание щекӏуэкӏа Самарэм цӏыху тхущӏым щӏигъуу къокӏуэ, икъукӏэ гъэщӏэгъуэн проект закону къашэ. Абы къыщынэмыщӏауэ, нэгъуэщӏ къэралым ягъэзэщӏа проект законыр дэ ди къэралым къапшэуи ауэдабзэу къыхэбгъэщы хъунущ. Зэрыжыпӏакӏэ, псом нэхъапэр нобэ сабийщ, дыздыхыхьэныр щӏалэгъуалэращ. Школым къыдэкӏуэтейуэ нобэ пщэдей щӏэтӏысхьэнухэращ. Дэ итӏанэ мы щӏалэгъуалэ палатэм сытхэм дыхэкӏми, дэ ди япэу къыдэкӏуэтеиныр, ар дэ дгъэсэну, мы дивизием тепсэлъыхьам щхьэкӏэ ар жытӏэмэ, Ауэдэ Хэку зауэшхуэм хэтахэм я лъэужь дахэм тету ди къэрал ӏуэхур хашынуэ, мыкӏэ нэгъуэщӏ щӏалэгъуалэ палатэм хэт сыт хуэдэ лъэныкъуэмкӏи, хэт экономикэмкӏэ зримытынуми, хэт социальнэ ӏэнатӏэмкӏэ зримытынуми, а лэжьыгъэм нэхъ хуэгъэхьэзырауэ къыдэкӏуэтеин щхьэкӏэ нобэ дэ езыми тӏэкӏу дызэӏухауэ дыхэтын хуейщ. Дэ ауэдэу нобэ зэрыхъукӏэ дыхэтщ, дыпоплъ, ауэ зэрыжысӏамкӏэ модэ икъукӏэ гъэщӏэгъуэн проект куэд щӏалэгъуалэ я щхьэм илъщ, ягъэзэщӏэну, ауэ зыхэтхымэ. Тӏэкӏу мы псалъэм папщӏэ школьный парламент дызыхэтар, ауэдабзэуэ мо социальные сети зэрыжаӏэмкӏэ зыгуэр цӏыхубз гуэр къысхуитхри, ауэдэу дыхуэзауэращ. Абы щхьэкӏэ модуэ дызыщызэхахымкӏэ лъэӏу сиӏэнут щӏалэгъуалэм зыхуэзгъазэуэ зыгуэркӏэ ауэдэу дыздэлэжьэну, фи проектхэм дыдэӏэпыкъуфынумэ, ди гуапэщ, фыкъеблагъэ. Къыкӏэлъыкӏуэу зи гугъу фхуэтщӏыну щӏалэр фӏыуэ фоцӏыхур. Ар ди лэжьэгъу Щоджэн Муратщ. Абы и нэтынхэмкӏэ зэрыфлъэгъуагъэнщи, шы зехуэным дехьэхыр. Мурат, уи махуэ фӏыуэ, япэм щыгъуэ адыгэлӏыр къызэралъху жыхуаӏэм хуэдэу занщӏэу шым шэсырт. Уэ уанэгу узэрисрэ куэд щӏа? Куэд щӏа-мыщӏа жысӏэу апхуэдэу схужыӏэжынукъым, ауэ сызэрыцӏыкӏу лъандэрэ ди унагъуэм сытым деи шы дэту апхуэдэу щыта. Пщӏантӏэм щышыдэтым де абы удимыхьэхынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Итӏанэ мис мыуэдэ зы сощӏэж, иджыри сыцӏыкӏуу ди адэм зы хъыбар гуэр къызжиӏэжауэ щыта. Ар жылакӏэм щыщ зы пычыгъуэ и шыр иукӏыжу, зыми къыхуимыгъэнэн щхьэ иукӏыжу, хэкум икӏыжу апхуэдэ зы ӏыхьэ хэтти, ар ди адэм къызжиӏа иужькӏэ хуабжьу шым фӏылъагъуныгъэ хуэсщӏауэ. Абы лъандэрэ ар иджыри школым сыкӏуа къудейуэ, мис абы лъандэрэ апхуэдэу къокӏуэкӏ. Абы иужькӏэ ди адэми зыш къызитри, мыр уэуейщ, зыхуей хуэгъазэ жери, мис апхуэдэу къыщӏидза хъуащ сэ шым сызэрыдихьэхар, ар фӏыуэ щӏэслъэгъуар, мис апхуэдэ ӏуэхуу къыщӏэкӏыну. Шым узэрыдихьэх лъандэрэ зэман хъарзынэ дэкӏа, а лъандэрэ шым теухуауэ уи щӏэныгъэм хэбгъэхъуэн папщӏэ, нэхъ фӏыуэ хэпщӏыкӏыу хъун папщӏэ сыт хуэдэ лэжьыгъэ ебгъэкӏуэкӏар? Шы зехуэным теухуауэ щӏэныгъэ сиӏэу пхужыӏэнукъым. Абы теухуа щӏэныгъэ зэзгъэгъуэтакъым. Сэ езыр си щӏэныгъэ зэзгъэгъуэтамкӏэ тхыдэращ сызэлэжьар, сызыхуеджар аращ, ауэ махуэ къэс ущыбгъэдэтым дей зы щӏэ гуэр къыбощӏэ. Итӏанэ щыплъагъум дей, ар фӏыуэ щыплъагъум дей абы ехьэлӏауэ республикэм щекӏуэкӏ ӏуэхухэми сызэрыхэтын, шыгъажэ жыпӏэми, мис а гъуэгуанэ кӏыхь зэпычынымкӏэ пробег, мис ахэм сыкӏуурэ шым зэрыбгъэдыхьэ нэхъыжьхэм. Итӏанэ ди адэр губгъуэм итти, сытым дей абы и гъусэурэ нэхъыжь и пэм нэхъыжьыфӏхэр иту щыта губгъуэм абыхэм хъыбар гъэщӏэгъуэн куэд къыбжаӏэт, шым узэрыбгъэдыхьэн хуей сыт ахэми тепсэлъыхьурэ. Пэжыр жысӏэнщи, тхыдэ щӏэныгъэ зэзгъэгъуэтыну абы сыкъыхуезджари абыхэм жаӏэж хъыбархэрауэ къыщӏэкӏынут, нэхъыбэ сщӏэн сыхуейуэ. Ара шыми теухуауэ щӏэныгъэ сщӏэр абы къызбгъэдалъхьауэ жыпӏэ хъунущ, а иджыри нэхъ сыщысабийхэм мыкӏэ ныбжь сиӏэ хъуа нэужькӏи езы шым махуэ къэс щыбгъэдыхьэкӏэ псалъэм папщӏэ тесыкӏэ умыщӏэм утесурэ уи ӏэпкълъэпкъыр абы шым зэрыхуэкӏуэну езым ухуегъасэ. Мис абы ещхьурэ сэ езым зэзгъэгъуэта гуэр щӏыпӏэ сыкъыщеджа хэтми, зыгуэрым къыбгъэдэсха хэтми, мис апхуэдэурэ. Итӏанэ зыш уиӏэ псалъэм папщӏэ нэхъыбэ пщӏыну ухуеину, зыгуэрым уехъуэпсэну, а узэхъуэпсар зыӏэрыбгъэхьэну ухуеину, мис апхуэдэурэ шы бжыгъэми хохъуэ, уэри абы теухуауэ щӏэныгъэ уиӏэр, абы хэпщӏыкӏэ ухуей-ухуэмейми зебгъэужьыну, абы ухэтыну ухуеймэ. Нетӏэ къызэрыхэбгъэщащи уи псалъэхэм зекӏуэ зыбжанэрэ ухэтащ, гъуэгуанэ кӏыхьыр шым утесу зэпыпчыну. Апхуэдэ зекӏуэу иужьрей илъэсым узыхэтахэм дэ зэрытщӏэмкӏэ тӏущ мэхъур, абыхэм зэрекӏуэкӏам хуэдэу, зэрызэкӏэлъыкӏуам хуэдэу и гугъу къытхуэпщӏыжамэ ди гуапэт. Ипэ дыдэу апхуэдэу гъуэгуанэ кӏыхь километр щитху махуитхум зэпытчыну, апхуэдэу минитӏрэ и гъэм сыхэтауэ щыта япэу зекӏуэ абы адыгэм зэреджэри. Абы иужькӏэ апхуэдэу ӏуэхугъуэшхуэу, куэд, цӏыху куэд мыхъуми, дэ сэ Къармэхьэблэ сыщыщщ, абдей ауэ тӏэкӏу укӏуэмэ къущхьэ хъупӏэхэр аращ. Абыхэм дитым, мис абыхэм махуэ псо ихьу гъуэгуанэ дытету абы дыкӏуэми дыкъэкӏуэжми ауэдэ ӏуэху ӏэджэ екӏуэкӏа. Итӏанэ мис илъэс кӏуам адыгэшыр адыгэш зекӏуэ жиӏэу мис Францием щекӏуэкӏа ар дунейпсо шыгъажэ шууей зэхыхьэ жытӏэнщи, дунейпсо шууей зэхыхьэм ипкъ иткӏэ Францием адыгэш зыгъэхъухэм я ассоциацэм къызэригъэпэщауэ дэ драгъэблагъэри щӏалищ дыхъуу ди дей дикӏауэ абы дыхэта. Абы проект къызэрагъэпэщам ипкъ иткӏэ километр 1102 ар зэпытча. Иужькӏи абы дынэса нэужькӏэ дыздэщыӏэну щӏыпӏэм дынэсыхукӏэ зы километр 20-м щӏигъун, мис апхуэдэ зы махуэ гъуэгуани, махуэ гъуэгуанэ жытӏэнукъым, махуэ ныкъуэ гъуэгуани апхуэдэу къызэпытчи, 1100-р къэткӏуауэ жыпӏэ хъуну абы щыгъуэми. Абы дыкъыщытеувыӏэнщи, Мурат, а зы Францием щекӏуэкӏа, Испанием щекӏуэкӏа зекӏуэм теухуауэ нэхъ гъэхуауэ тепсэлъыхьыжын. Зэрытщӏэмкӏэ, абы фыкъыщикӏыжым щыгъуэ шы фызытесахэр къахуэвгъанэщ абыжми Францием ягъэсэну къэвгъэна. Абы лъандэрэ зы илъэс дэкӏа, иджы а илъэсым кӏуэцӏым къриубыдэу шыхэм я ӏуэхур сыт зытетыр, сыт хуэдэ хъыбар яӏэхэр? Шыхэр дымыкӏуэ щӏыкӏэ зэгурыӏуэныгъэ зэтщӏылӏауэ абы къэнэн хуейуэ дыкӏуащ дэ шыхэр абы щыгъэлэжьэн хуейуэ. Нобэкӏэ шитӏыр хэкӏуапхъэ жытӏэн, хэкӏуапхъэу ягу ирихьати, занщӏэу жыжьэ дымыгъакӏуэу и щӏэблэ зыӏэрыдгъэхьэнщ жари, ауэдэу тӏур къагъэсэбэп, зыр ари апхуэдэу къагъэсэбэпа, ауэ ар иджыри тӏэкӏу нэхъ пасэу гъэлэжьэн щӏадза. Шы зыхуагъэзэну нэхъ мащӏэт яӏэр ар здэщыӏэми, абы и ӏуэхур пасэу зэфӏэкӏри гъэлэжьэн щӏадза шыгъэжищ километр 90, 90, 100 къажэри, щыри шыгъэжищри къихьа яфӏэгъэщӏэгъуэну. Абы пробег гъуэгуанэ кӏыхь зэпыкӏынымкӏэ шыгъажэм абы япэу къэсыным имызакъуэу шым и гум и лэжьэкӏэ, акӏэ и бэуэкӏэ, псы и ӏэпкълъэпкъым щӏэт сыт ӏэджэ бгъэдыхьэкӏэ иӏэщ абыи. Сыт и лъэныкъуэкӏи яфӏэгъэщӏэгъуэну фӏы дыдэу зэтеувэжауэ, и къару зэрыгъуэтыжауэ апхуэдэу шыгъэжищыр къихьа мис мы бжьыхьэхэм дей абы езы Францием имызакъуэу Европэ псо къокӏуалӏэ абы шы щӏалэхэм я зэхьэзэхуэ, ар километр 2 къэжэну, мис апхуэдэ зэхьэзэхуэ, ар пщӏэшхуэ зиӏэщ, абы хэтыну ар хуагъэхьэзыр, мыдрейхэри дяпэкӏэ лэжьэн щӏадзэну къыщӏэкӏынущ. Францием иужькӏэ зекӏуэ фызыхэтар зэрытщӏэмкӏэ ар майм и бгъум щыгъуэ текӏуэныгъэ махуэм ехьэлӏауэ Дзэлыкъуэ куейм и къуажэхэр къызэхэфкӏухьауэ щыта. Мис а зекӏуэр къызэрекӏуэкӏам щыгъуазэ дыщӏыж. А ӏуэхур къызэрежьар уэри ущыгъуазэ, мис мы илъэсыр текӏуэныгъэр илъэс 90 зэрикъум теухуауэ ди къэралым а текӏуэныгъэшхуэ къихьар нэтын куэд дгъэхьэзырт, и курыкупсэм хэт хъыбар куэд къыпӏэрохьэ. Абы я фэм дэкӏар уи нэгу къыщӏоувэж нэтын щыпщӏкӏэ. Иджы абы теухуауэ автопробегти сытти жыӏэурэ ӏуэху дахэ куэд екӏуэкӏа. Ати дэри зыгуэркӏэ гугъу зедгъэхьыну, зыгуэркӏэ пщӏэ зэрыхуэтщӏу къэдгъэлъэгъуэну дыхуейти, шууэ къэткӏухьын тыншкъым, шууэ къэпкӏухьыну махуэ бжыгъэ уанэгу уисыну, ауэ апхуэдэу абыкӏэ ди гугъу абы щхьэкӏэ зредгъэхьыну къэдгъэлъэгъуэн жытӏэри ӏуэхур апхуэдэу къетхьэжьа. Ар а махуэм ехьэлӏауэ щытми, абы сыт хуэдэ ӏуэху къепхьэжьэми къалэн гуэрхэр хубогъэувыж. Къалэн гуэр ӏуэхум имыгъэзэщӏэну щытмэ, къыщӏепхьэжьэни щыӏэкъым. Абы дэ а текӏуэныгъэр дгъэлъапӏэм имызакъуэу абы къалэн зыбжани хуэдгъэуват. Псом япэр а махуэшхуэр зэрыдгъэлъэпӏэнур, къыкӏэлъыкӏуэу шы ущиӏэкӏэ, шыр сытым дей къэпщытэныгъэ бгъэунэхун хуей шым и зэфӏэкӏыр, шым лэжьыгъэ епхьэлӏэху нэхъыфӏ хъуаращи, дишхэри тӏэкӏу дгъэунэхун жытӏэу ахуэди хэта итӏанэ ди фащэ лъэпкъым нобэ ди щэнхабзэм и ӏыхьэ нэхъ ин дыдэхэм щыщ ди фащэри, шыри абы щыщщи, айтӏур зэгъусэмэ тфӏэдахыу адыгэ фащэхэр тщыгъыу, адыгэш дытесу, мис апхуэдэу етхьэжьа. Ӏуэхур щетхьэжьэм щыгъуэ мыхуэдэу тщӏынщ жытӏэри щӏалэ зытӏущ дызэчэнджэща, мыхуэдэу тхузэфӏэкӏыну пӏэрэ, уей тхузэфӏэкӏын, нэгъуэщӏ зыгуэрхэри ар зэрытщӏыну щызэхахым щыгъуэ, Ахэри къытхыхьа, къыдбгъэдэува шу пщыкӏутӏ дыхъуу, мис ауэдэу ди куейм и къуажэхэр къэткӏухьа, къанэ щымыӏэу. Ар едгъэкӏуэкӏын ипэкӏи ди район ӏэтащхьэм и пащхьэ хуэдэ ӏуэху, хуэдэ мурад зэриӏэр щыбгъэдэтлъхьэм, ахэми къыддаӏыгъщ, я гуапэ хъущ ауэдэ гукъэкӏри, хъарзынэу екӏуэкӏа, цӏыхухэм ӏейуэ гуапэу драгъэблэгъа, итӏанэ абы къалэн хуэдгъэувахэм ящыщ цӏыхур абы дегъэхьэхыныр, а шы фащэ абыхэм дегъэхьэхынри, дяпэкӏэ хуэдэ ӏуэху ефхьэжьэм дыхэвмын, дэ хьэ дымыщӏарэ тщӏам дынэкӏуэнут, сабийхэм уеблэмэ ядэ-янэм ябгъэдыхьауэ фащэ шы къытхуэфщэху, дэри апхуэдэу дыхуейщ жызыӏа дрихьэлӏа, мис ахэр утезыгъэгушхуэ. Гугъу уехьащи абдеж зэфӏэмыкӏыу апхуэдэ гуэр щыплъагъум дей акӏи утогушхуэ, апхуэдэ ӏуэху ебгъэкӏуэкӏыну ухуейуэ. Мурат, адэкӏэ ауэдэ зекӏуэ иджыблагъэ илъэс дызыхуэкӏуэм фщӏын фи гугъэ, гъуэгу фытехьэну ауэдэ мурад фиӏэ? Ӏэджэми драгъэблагъэ, дэ куэдым къыджаӏэ ди дейм хуэдэу евгъэкӏуэкӏам жаӏэу, ауэ зэкӏэ апхуэдэ ӏуэху дыхыхьакъым, ауэ сэ си лъэныкъуэкӏэ дэ мис а зекӏуэм щыгъуэ абы ипэкӏи гуп дызэрыгъэхъуа, мис ауэдэу шыр фӏэфӏу, шы тесыну къакӏухьыну фӏэфӏуи, иджы уеблэмэ ауэ зы гуп мыхъуу официальнэу фӏэщыгъэцӏэ диӏэу зэгухьэныгъэ тщӏыну ди гугъэ. Щӏалэхэр дызэрыщӏа, дызэрыцӏыхуа, гъуэгум хуэдэу узэрызэгъэцӏыху зыри щыӏэкъым. Зыри дымыцӏыхуху дежьами, дызэрыцӏыхуа, зэрыжаӏэу дызэрыӏуэтащи, щхьэж хузэфӏэкӏынури, щхьэж ӏуэхум зэрыбгъэдыхьэфри псори къэтщӏащи, иджы апхуэдэ зэгухьэныгъэ тщӏыну апхуэдэ мурад диӏэ. Абы къэткӏухьыну къудейуэракъымэ. Шым хабзэ ӏэджи къыдокӏуэкӏ, шыр шыщӏэм дей къыщыщӏэдзауэ балигъ хъуху, гъэсэн хъухукӏэ, шым узэрытесынури, зэрыбгъэшхэнури, щыплӏэщӏ дыдэкӏэ хабзэ иӏэ, нал зэрыщӏэплъхьэну, аркъэнкӏэ къызэрыбубыдынур, и пэм джэгукӏэ куэд шым тесу щыӏэу щыта. Мис ахэр зыгуэру къэтӏэтыжу сабийхэм, сабийхэр едгъэлъагъуу, едгъэджэфым, едгъаджэу, мис ауэдэ ди гугъэ, ауэдэ ӏуэху зэхэдублэну, уеблэмэ мис щӏыкӏи абы шэщ тетын хуей, щӏыпӏэ ар здебгъэкӏуэкӏыну иӏэн хуейщи, абыкӏи дэ ди район унафэщӏхэм зэхуэзгъазэри, абыкӏи сыкъагъэгугъа, ари зэфӏэкӏын хуейщи, ар зэфӏэкӏым апхуэдэ ӏуэхуи диӏэ. Къалэнышхуэ ар пхузэфӏэкӏыну, ар куэд и уасэт, мис мы бжьыхьэ дызыхуэкӏуэм, ди къэралыгъуэм и махуэм техуэми, тӏэкӏу нэхъ гувами сщӏэкъым, ауэ бжьыхьэми зы зекӏуэ хуэдэу ар бгы щӏыпӏэхэм, бгылъэ щӏыпӏэхэм, ди къущхьэхъу жыхуэтӏэхэмкӏэ абыкӏэ дыщызекӏуэну ди гугъэ, абы махуэ зытӏущ зыщыплӏ ихьу, губгъуэм уису. Ар а жэшым губгъуэм ущисым дей ар хьэлэмэт гуэру къысщохъу, ар мо езэша махуэ псом гъуэгу тета, уанэм тесахэр, я щӏакӏуэхэр яубгъуауэ, абдей псоми загъэукӏурияуэ уэршэру зэхэлъу мо цӏыхухъу гупым ауэдэу ущыхэплъэкӏэ, абы икӏи уи щхьэфэцми зригъэӏэту, куэдми уригъэгупсысу, абы даха абыхэми философие гуэрхэр хэлъщ, абы ущеплъкӏи, е пщыхьэщхьэм псалъэм папщӏэ нафӏэм бгъэдэсу хъыбар гуэрхэр жыпӏэу сыту едгъэкӏуэкӏыну ди гугъэщ, мис мы бжьыхьэми ауэдэу дызэгурыӏуауэ щытщ, ауэ дэ нобэкӏэ махуэр къыщӏыхэдмыхыфыр псори лэжьыпӏэ ӏэнатӏэ зырыз ӏутщи, неуэ жыпӏэмэ псоми зэхуагъэхъуфу щыткъым зэуэ, мис абы тӏэкӏу дригъэувыӏэу щытщ. Мы гъэм уэ езым зэрыпщӏэщи, Къэбэрдей-Балъкъэрым мэкъумэшым и илъэсу яубзыхуауэ щытщ, абы теухуауэ богъэхьэзыр нэтынхэри. Абы къыщынэмыщӏауэ, Кӏуэкӏуэ Юрий Къэбэрдей-Балъкъэрым и ӏэтащхьэм ӏуэхущӏапӏэхэм я унафэщӏыр зэхуишэсщ абыжми, пщэрылъ ящищӏауэ шы гъэхъуныр къэӏэтыжын хуейуэ ауэдэ унафэ гуэрхэри къащтауэ щытщ. А псор къэплъытэу щытмэ, шы гъэхъун ӏуэхур Къэбэрдей-Балъкъэрым зызэриужьыжыным теухуауэ дауэ узэреплъыр? Ауэдэ ӏуэхухэр екӏуэкӏащ, сэ сызэрыщыгъуазэмкӏэ Дзэлыкъуэ куейм щэнейрэ мис а шы зыгъэхъухэр зэхуашэсурэ, Езыхэм я мурадхэри къыжрагъэӏэу, мыкӏэ къэралыр зэрыдэӏэпыкъуфынури, мис ахэм теухуауэ зэпсэлъа. Мэкъумэш ӏэнатӏэм улэжьэнур ар тыншкъымэ, ауэ сэ мис мы илъэсым къриубыдэу сыздэкӏуахэм, мис мэкъумэшым елэжь ӏэщыхъуэ ирехъу, гъавэ зыгъэкӏ ирехъу куэдым сепсэлъащи, мис республикэм и ӏэтащхьэм и унафэ, мис мы илъэсыр 2023 гъэр мэкъумэшым и илъэсу зэрагъэувам гугъэ куэд къарет я ӏуэху ефӏэкӏуэнымкӏэ къэралри къыдэӏэпыкъуну. Нобэ программэ куэд мэлажьэ абы теухуауэ, ауэ а программэхэр зэрылэжьэнум иджыри щыхьэт тохъуэ, мис а мы илъэсыр апхуэдэу зэрагъэувар. Ар ди республикэм и закъуэ, къэрал псоуэ щыткъым, дэ ди республикэр ар мэкъумэшым и илъэсу здэщытыр. Гугъэ къаритым и мызакъуэу езыхэми дэ апхуэдэу республикэм и ӏэтащхьэм апхуэдэу щигъэувакӏэ дэри дыкъалэну къытщохъу, ди ӏуэхур едгъэфӏэкӏуэн хуейуэ, нэхъри ди къару абы тедгъэщӏэну, нэхъыфӏ хъуным делэжьыну жаӏэу езыхэри апхуэдэу щытщи, ар куэд и уасэ. Итӏанэрауэ республикэм и ӏэтащхьэм апхуэдэ унафэ щищӏакӏэ дауикӏ ӏуэхур зэрефӏэкӏуэнум шэч къытепхьэ хъунукъымэ. Нэхъыжьым и псалъэр ар ягъэзэщӏэну къыщӏэкӏынщ псом икӏи. Къэбэрдей-Балъкъэрым илъэс куэд щӏауэ шыгъэхъуным теухуауэ хабзэшхуэхэр щокӏуэкӏыр, ауэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, шыгъэхъуным и ӏуэхур тӏэкӏу дэхуэхауэ щыта. Ауэ иужьрей илъэсхэм нэхъ зыкъиӏэтыжауэ щытщ. Зыкъиӏэтыжами иджыри икӏэ нэсу а ӏуэхур ефӏэкӏуэжауэ, зэтеувэжауэ пхужыӏэнукъымэ. Иджыпсту уэ узэреплъымкӏэ нобэрей махуэ къэсыхукӏэ сыт хуэдэ гугъуехьхэм пэщӏэхуэрэ цӏыху шыгъэхъуным хэтхэр? Абы сэ сытепсэлъыхьыну къезэгъыу къыщӏэкӏынкъым, сэ абы ӏэщӏагъэлӏу абы сыхэткъым, ауэ си лэжьыгъэкӏэ сызэрихьэлӏам теухуауэ жыпӏэу щытмэ, иджыпсту нэхъыфӏ хъуа нэхъапэм елъытауэ. Зыкъомрэ къыдэмыкӏауэ иджыпсту шыр лъэпкъыу щытын щхьэкӏэ къэрал тхылъым иту щытын хуей. А къэрал тхылъыр шыгъэхъунымкӏэ институт щыӏэщи, абы щӏэлъщ. Абы дей щытын хуей. 2003 щегъэжьауэ а лэжьыгъэр зэфӏэувэжауэ илъэс къэскӏэ шыхэм дамыгъэ трагъауэ къыщӏэхъуар ябжу къэрал тхылъым иту. Зы илъэс зыбжанэ хъуауэ мыбы сыщылажьэу си лэжьыгъэ ӏуэхукӏэ, мис а мэкъумэшым теухуа нэтынхэр згъэхьэзыру япэу щыщӏэздзам щыгъуэ елъытауэ иджыпсту шы бжыгъэр нэхъыбэ хъуа. Ауэ шы бжыгъэ къудейкӏи ӏуэхур зэфӏэкӏкъымэ. Мис нетӏэ дытепсэлъыхьа Францием дызэрыщыӏа. Абы дыщӏэкӏуам и щхьэусыгъуэр а шыр и зэфӏэкӏыр едгъэлъагъун хуейуэрат. Иджыпсту шым и зэфӏэкӏыр умыгъэлъагъуэу щытмэ, абы и гъэунэхупӏэ щымыӏэу щытмэ, мыр шыфӏщ жаӏэу зыми къащтэнукъымэ. Дэ ди шыр уеблэмэ мис лэжьыгъэ теухуауэ ирахьэлӏэн хуей, мис а зэхьэзэхуэхэм гъэхьэзырын хуей, увыпӏэ иӏыгъын хуейм нэсыркъым. Хамэ къэрал щыщ мис а шы къэзыгъажэ сытхэм ягъэщӏагъуэ мис иджы куэд щӏакъым мыбы нэмыцэм къикӏа шым теухуауэ апхуэдэ ӏэщӏагъэлӏхэр щыӏати, абы жаӏэ. Дыдейхэм ягъэщӏагъуэ жаӏэ, апхуэдиз лэжьыгъэ фӏэкӏа йомыхьэлӏауэ мы шым и зэфӏэкӏри. Псалъэм папщӏэ иджыпсту мис нэхъ шы цӏэрыӏуэу щыту шы лъэпкъитӏ английскэ, инджылызым я шыр, мыкӏэ хьэрыпышыр. Английскэр ипподромым къыщожэ, абы апхуэдэ гъуэгуанэ кӏыхьи зэпичкъым, ауэ абы мылъкушхуэ трагъэкӏуадэ. Хьэрыпхэми я шы лъэпкъым зегъэужьын дуней псоми зыщиубгъуа, абы и мылъкушхуэ трагъэкӏуадэ, мис ар гъэхьэзырыным, ар гъэлъэгъуэным. Мис апхуэдэу тхутегъэкӏуадэу, лэжьыгъэр тэмэму бгъэдэтлъхьэфу, тэмэму делэжьауэ щытамэ, иджыпстуи зыщӏыпӏи нэсакъым, жыпӏэфынукъым, куэдым нэсащ адыгэшыр, ауэ нэхъыбэж хъунут. Мурат, нобэ ди нэтыным укъызэреблэгъам щхьэкӏэ Тхьэм уигъэпсэу бжыдоӏэ, зи гугъу пщӏа мурадхэр Тхьэм къывигъэхъулӏэ. Нобэ къыдэплъахэми къыкӏэлъыкӏуэ нэтыныр зэхудипӏалъэу узыншэу фыщыт вжызоӏэ, фӏыкӏэ дызэхузэ.